Ringkhalui ngathor, Proho shimli rākazipda khaleiya Vareshinaobing saikorali latluishitda, Khristawui mingli ringkaphā salam sāluishitda lei. Arui tuipam pāshok kahai chiwui eina ithum hunakha seihā sāmamānda, wuklung eina Varivarali yangda nganāngarum khavai sāsa. Varivarana apu kapak hi semlaga mikumona mangacheikhuilui kapai. Hili physical law kala spiritual law eina Varivarana structure sāhailaga awui divine order hi eina okathui hi, apu kapak hi operate sāda lei. Physical law jihairakha hili gravity, okathui hili leida khalei object bing hi ngaleili pamngasakda khalei, lunggui hi singkhuilaga ithumna kachiho chitharan, masili mapamhaila, atungli makāngasakhaila, kha ngaleili tātungngasak kahai. Motion, okathui hina zimikli kuilaga revolve sāda khalei, round sālaga zatda khalei. Hiwui alung hili zimikna shok, tun, kachāngna okkashi, thikashi da mangasāmla, Varivarana operate sāda khalei tākam eina mikumo ithumwui spiritual manglārinwui realmli khayao kala kahatwui law hila chi papamna. Morei yaoakha kakhanang, kasui, kashimān hatkhuira. Kha khamashung, khangarong chiya hi mang katang makhavai sokhami hi hatkhuira kajina. Hi mangasāmla, mangacheila, Varivarana operate sālaga zatda khaleina. Varivarawui law hi makailuipaimana. Kha ithum khalattana ana semkahai law hili against hairakha, ngashunghairakha, ithum khalatta sākhaikhuira. Paulna Galatianaobingli first century li chithi hi kakapi tharan, Galatiawui Vareshinaobing hi farm sālaga ringlaga leikasā, ot sālaga ringkasāwui culture li zatlaga okthuikasāna. Ngalei hi cultivate sālaga kashakazā lingsang, athei shirai lingsang, kala shakei hi kaingaroklaga kharing hina athumwui mataimeikap kaji ringkhavai apong ngasāsāya. Chiwui vang Paulna khayao kala kahatwui maramli kapida khaleiwui tui chi athumwui vang kathar maningluimana kajina. Athum hi theiping shāping hailaga ringlaga leikasāna. Paulna mirin hi general eina phaptākhavai, kala particular sālāk eina Vareshinaobing, ithumwui mirin ringda khalei, kala manglārin hi khikhala da, kakhalat hi thukmeida theikhuikhavai, phaptākhuikhavai, khayao kala kahat kajiwui agricultural principle pa hi, hiwui shichinlaga chiwui khararchan chieina ithumli phei kaji theina. Varivarana semkahai harvest, khayao kala kahat hili universal law of the harvest hoi. Mangacheiluikapai, kala hi makailuipaimana. Khamathei linglaga khamen tomato hi mahatkhuimana kajina. Mothei linglaga mayangpai hi mahatkhuimana kajina. Kha kachichāwui athā kala arong lingsangda khalei chiwui athishurda athei hi ngarakzakta matheida hatkhuira kajina. Watermelon hi lingsanghailaga ina ai strawberry hatkhuira da chihānpamnishi chiva, Lui mavāla heiwun kachungkha kazipkhui khavai seihā sākapam kathāna. Katangliva hi acho hatkhuira de. Mangkhamu kala mai kashi chi ina ngasāra de. Maramva Varivarana semkahai natural law pa chili ngasoda maringla, kala chili ithum khalattana ning phaning chukmajala ngateida semkhavai sāda khalei chiwui athei chi samphangra de. Varivarana ithumli semkahai hi awui natural law chili ngasolaga ringkhavai kasemna. Ngateida ithumli machuk phāphālaga, sāphāphālaga ringkhavai masemna. Khayao kala kahat kachi tui hi okathuiwui dharma kachungkhana, Hindu, Buddhism, Jainism kathā hi shitkasang chiwui alungli athumna tamchitheiserda lei de. Karma hina shichinda lei de tui hi. Kaphā sākha, kaphā hatra, zakkashi sākha, zakkashi hatra kachi tuiyār hi shichinlaga athumla shitsangda lei de. Okathuina karma da shichinda khalei hi, arui Bible na matuida khalei khayao kala kahatwui law hili hāngda khaleina. Vareshibingwui shitkasangabingwui lei. Mirin hili nature hi khani leida lei. Spiritual nature, akhana carnal, fleshly, phasāwui nature khani hi leida lei de. Khani hi rai sāchingda lei. Kha hiwui hili, ithumwui phasā pa hi, ithumwui phasā hili, manglā pa hi mangatangkhuirang kachi phasā hili pamda leiya. Chiwui vang eina phasā hina moreiwui appetite hi leiching kachi. Phasā hi thikahai chitharan ngalei onluikahai. Manglā hinava Varivarawui ningkachāng, ningyāng khaung hi sāngaida khaleina. Kha phasā pa hinava khalattawui ningyāng ungkhangai, kala ringphākhui khangai pa hili zatda lei. Khani hi mamayāngarokmana kajina. Nawui mirin, nawui mirin zatda khalei shongza hili, athā kachipa chi yaolaga, nana kathāda nurture sāda lei, kachipali invest sālaga, mirinwui athā yaolaga zatda lei. Khayao kala kahat law hiwui athishurda, nana lingsang kahai chiwui athei ngarakzakta hatkhui papamki kajina. Kala hiwui long term wui benefit kala consequences, sokhami hatkakhui, maningakha kashimān hatkakhuiwui khanini hiwui consequence hi ina mizāda khalei. Kala ina mishai mimanglaga ring apple athishurda ngarakzakta samphangra kajina. Apple athā akha khuilaga, maningakha mayāngpai atang akha khuilaga khaling chitharan, athā akha china, mayāngpai akha china, athei kachungkha matheilaga hatkhuingasaka. Athei katonga hi, theithā katonga hi, khaling chitharan ngarakzakta kachichāna lingsang kahai chiwui athishurda, chili chungmeikharda ithumna hatkhuiya kajina. Chiwui vang eina nana athei produce sāngasakda khalei chi khi athā yaoda leili khala, chiwui tungli leikahaina. Hithākam eina ara, mikumo ithumwui phasā, phasāwui ningyāng ungkhavai, kala ringphākhui khavai athā yaosangda leiakha, chiwui athei chiva kashimān, kashui hi hatkhuiki kajina. Athei chi nana yaosang kahai chili chungmeikharda, hakmeikharda, chotmeikharda hatkhuiki kajina. Khayao kala kahat, mangacheilui kapai, khamashunga law hila hāngkahai thāda, Manglāwui shongla chi papamna. Manglāwui athā yaosangda, shitkasang chi ngatar ngasakakha, kahat atam kharā chitharan, chiwui hatkakhuipa chi, tekmateimeikhara, hakmahāmeikhara, katong chiwui alung chili katang makhavai sokhami hi hatkhuira kajina. Khayao kala lingsang kaji hiva thaklāk eina sākapai otna. Athā chi khuilaga, ngalei kot khuilaga namsanghao, ngalei china sākhammihailaga tara chaimi. Thaklāk eina sākapai otna. Kha athā chi kharshoklaga, arong chi haksang mamānlaga, mapung phā kaji eina, awon kawonlaga, athei matheiluira, athei khamathei chila hekkhui kapai, rarkahai atam hi zangluira. Awui pa hi atam zanga kajina. Lui khavāpana awui yaosang khangai, lingsang khangai atam hili mayao kala malingmana. Kha Varivarana semkahai law chili, zingrot zingham chili shurlaga, ana chiwui athishurda ot sāya kajina. Yaosang lingsanghailaga ana kasai kha mapipamthuiluihaimana. Kha mahatkhuiranglaga eina tangda, kasik kasā chi khāngda, shairan ratālaga ana mangsāmla ot sāi. Lord Byron da England wui phaolāk kahai, laa sem kapitheilāk kahai mipa hina awui zingkum 36 kakashung birthday khamayon atamli ana laa sem akha compose sā kajina. Laa semwui title pa hi Zingkum 36 Aja ina Kakashungwui kaji maram hina title sālaga ana kapi. Awui mirinwui khararchan hi pākhayang chitharan, ana yaosangda khalei athā hi, phasāwui ningyāng ungkhui khavai, phasāwui ringphā mathānkhui khavai thāda, lumkhalao party kathāmangli zatlaga mirinwui athā chi ana chithāda yaosangda lei. Khararchan chi pākha, awui kapharā zimiksho thang ana laa sem hi kapi mamānda, hokhamahā mirinli ringkahai, mingpho hi chakashiwui pongli kazat saikora chi phaninglaga, a ning katatlāk eina awui kapharā zimiksholi ana laa sem hi kakapina. Laa sem kapida khalei hili, ina line akha pākei, "My days are in the yellow leaf," da ana kapida laa sem chili. Ringphāshap kaji, tekmateishap kaji, leishishap kaji atam chi, ana leikashi ara iwui eina thuihaira. Ringkaphā khamathān leikashi kaji chi suida mamān thuihaira. Iwui mirin shongza khangkhui, rarsang mamān kaji maivak i ngareivā thuihaora da ana ning katatlāk eina kapiya. Hi kapihailaga kachāng kathumwui thili a panglāk eina kharurlaga thihao. Mirinwui athā phasāwui ningkachāngli yaokahaiwui vang, a ning matunlākla, ning katatlāk eina mirin hi kupsanghaowa. Ithumwui phasāli ngathān zatda khalei moreiwui khangachā chili athā yaosangda, chiwui consequences chi ngalāngda marāthuda, ai, khikha mathāda leimana vai. Ina sākhangaingai thāda morei sālala, lingsangkhangai thāda phasāwui ningkachāng chiva athishurda lingsangkha linglala, khikha mathāda leimana vai da, arui marāda leimana vai, ringpaida lei hithāda, da khamachuk zangda leiakha, Varivarawui tuina kahāngpava, china khalatta chipatda khaleina kajina. Kahat chi, chiwui athei chi ngalāngda marāsālapai. Kha nana yaosangkahai athā china thangkhava makahatlākla nali rāngahomkhui rāsāra, nali rāhat rāsāra. Kha nana khamashung khangarongwui athā yaoda, chiwui athei chi ngalāngda makathei chiwui vang, kaphaning suitāhaoda phasāwui shong mai ngareithuingai kahai atam, shitkasang chila thāda chihongai kahai atam, zathaoki kachiwui atam mirinli experience kasāla, kala arui hili pamda khaleiwui alung hilila chikathā situation li kharing mila zangda leiakha, Paulna ithumli hāngda khalei pava, ithum khāngsa kajina. Lui khavā china aja thā yaosanghailaga akhama ngalāngda hatkhavai ana machihānlākmade. Kha zurkān matheila mahatkhuiranglaga eina tangda chotlala khānglaga ot kasā thāda, ithumna kaphā yaosangda khalei athā chi kachihān eina ithumwui shitkasang chi ngatarngasakta ot sāsa kajina. Kaja kahat atam chi rārāda lei, Prohowui kharā zimiksho chi nganailāk haira kajina. Nawui phasāna vākhangai apam leida khalei, kala chili vākha nali morei sāngasakda khalei, phaying phokngasakda khalei, phasāwui ningkachāngwui athā yaosangngasakngaida khalei apam chi vāngaida leiakha, kala china nali morei sāngasakda leiakha, ithum apam chili mavāsa kajina. Vāki kajiwui mahut pāliva, kaphā sākhavai apong chi kali leili khala da ithum chipā chi machuklaga, chipā chi hotnangaroksa kajina. Vāki kajiwui, atam miki kajiwui mahutliva, Varivarali kashi khamang machuklaga, ning eina Varivarali khararchan, wuklung eina Varivarali khararchan sāyangsa kajina. Phasāwui ningkachāng hina ithumli suida khalei, phasāwui athā yaosangngasakngaida khalei saikora chi ithum nothākhavai sāsa kajina. Varivarana ningkachāng, Jishu Khristana kharing thāda, ithum chikathā mirin chili kahaolaga kaphā sākhavai apong hi phāsa kajina. Solomonna Chānsam 11, kha makhayā mina kakapika ngalāngman phaikhui, kha khamashung khangarong khayao mi china makahatlāk kaji sāman samphanga da hānga. Okathui hili phasāwui athā yaolaga ringda khaleibingwui mirin chi yangakha, mangāvālāk eina athei matheimeikhar kaji thā, success sāmeikhar kaji thā, mirin chi ngashanlaga athumwui hina attractive sāmeikhar kaji thāda theisālapai. Kha chi masāngla shimānhaora. Chiwui vang eina ithumna kaphā athā yaosangda khalei, kala chiwui otsak sāda khalei kachiva chi ning sāngazipda, ning masuitāla, thang kachida kaphā hi sāchingsa kajina. Vareshiwui alunglila mi kachungkhana machuklaga ringda khalei pana khikhala jiakha, Varivarana kaso kahai, awui ningkhami mikahai hiva ignore va sā kaji. Kha ringlaga manglā rinshongwui Varivarawui sokhami pava ningchānglui kaji mila kachungkha lei kajina. Hi ithumna machukkakhui, ithumwui law na wo, mikumo khalattana awui kuingatok eina semkakhui law na wo hi. Varivarawuiliva chikathā law chi mangavāmana wo. Ernest Hemingway da American nao, literature li Nobel Prize samphang kahai mina, khararchan kapi theilāk kahai mina. Awui film khararchan kapilaga kachungkha ngareohaira, Islands in the Stream, The Old Man and the Sea da, hikathā film hila kachungkha ngareo kahaina. Vareshiwui lungli rarkakā mina hi, kha a hi awui dharma hi kāngacheiluida lei, ngalāla matikhuida lei. Awui khararchan hi pākha morality, mipā hina naoda Varivarawui morality li khayā makashi, chipat nganao thuikahai, manushi nganao thuikahai khararchan hi samphangda leida. Matailāk eina Matthew 6, Luke 11 li, the Lord's Prayer da, Prohowui seihā. Kala Psalm 23 li kapikahai hikathā hi mipā hina Varivarāwui makunbing, Varivarāwui otsakbing, awui idea kathā mikahaida khalei hi akhalattana recompose sāluihaoda. Akhalattawui chākhavai eina, ringphākhui khavai apong eina ana kapiserhaoda. Bible hi athumwui atam hili outdate sākahaina. Mibingwui vang makannalui kaji. Khalatta ringphākhui khavai ringda khalei, phasāwui ningai eina ringda khaleili hindrance kasā tuina da ana mamayāthumda. Awui khararchan chi pāvākha, khaleilaga mipā hi depression hi marhao, zamkhamangli addict tāhao, ningkazat kuingatok hi kazāhaoda, kuingatokwui kazat hi kazāhailaga mental health clinic li vāhao. Chiwui thili, akhalatta awui kuili naomeither kapsanglaga a thihaowa jida. Ana yaosangkahai athā, ana ngarakzakta hatdalei. Hi Varivarāwui law na, hi makailuipaimana kaji. Kazingramli yangkālu, nawui kui khangkālaga machor chi maso yangra. I khalattali, na khalattali ungzirda. Varivarāli mangshan sāpaimana kajina. Jobna hānga, ina theikhuihaira. Morei ot kasā kala makaphā ithumwui mi athumna chithākhameina hatkhuira da Jobna hānga. Ithumwui mirin hi luipam kathāna. Ithum thang kachida kachikathā athā akhava yaolākda lei. Nawui ningchuk einala, tuimatui einala, otsak einala, Varivarāna nali atam mida khalei chiwui alung chili, khi apong einala, lan mida khalei chiwui alung chili, chiwui eina kathāda yaoda lei, kasā khavā katonga hina ithum thangthangli athā hi yaoda lei. Nana lumashan kathei athā chi yaoda leiakha, khamathā friendship, khangathā, khamathā ngasotnao chi hatkhuira. Ning kathar yaosangakha, shitkasang chi makhatlākla hatkhuiki kajina. Ning katong chi yaoda leiakha, Varivarāwui sokhami chi hatkhuiki kajina. Kaphā yaokasang kaji hi pailāk kahaiva maningmana. Ithumna seihā sāya, kha chiwui ngahānkakā marakkhaliva thāda matheilāk kaji thādala leilāko. Ning katong eina mibingli sheba otram ngathamilākda leiakha chiwui appreciate sākhamiwui feel makasāna chungkhamei thāda theida leira, katheila leida leira. Kaphā chi ithumna yaosanga, kha makaphābingna prosper sāmeida khalei thāda, zatda khalei thotli ringda leiya. Kha Paulna hāngda khalei pava, ithumli katomda khalei pava, kaphā sāda khaleiwui athei chi arui matheisālala, kaphā kasā chili ngachang machathaila nathum sāchinglu kaji hi Paulna latluishida ithumli encourage kasāna. Lawyer, doctor, scientist sāra jiakha, katamli zingsangphalungki, kachungkhana yaosangphalungra kajina. Lan runo, atam runo, na yaosangphalungki kajina. Katam chili nana atam hi yaosanghaira professional sālāk kahai chiva na hatkhuiphalungki kajina. Hotkhanā yaosangda leiakha excellent nana hatkhuiphalungki kajina. Hithākhameina manglāwui athā yaosangda rarkasang kala chiwui athei matheida sāman samphangki kaji hila atam zanga kajina. Kha Varivarāwui mapung kaphā atam chili na hatkhuirā sāra. Hebrews 6:10 li, Vareva mashun bichar sākhamina. Nathumna sāmikahai, ngachonmikahai, kaphā otsak, kala leikashi chitheikahai chi ana mamalaimara da hānghaida lei. kaphā thā chi mangasāmla yaosangsa. Hatkakhuiwui final condition hiva kakhāng hina. Mi kachungkhana kaphā thā hi yaongarokda lei. Kha kachungkhana thaklāk eina yaokahai thā chi give up sāo. Makaphā makhayā hina ithumli ning suitā ngasakta kaphā thā yaoda khalei chi ngasām ngasakkhavai panglāk eina ot sāda lei. Kha Varena ngashitmi kahai sokhami kaphā thā chi yaokha hatra kajipa hiva clear sāphalung kahai, tharchā eina ithumli mikahaina. Hatkakhuiwui athei arui matheisālala, matheisālapai. Kha iwui phap katāda khalei, ina theivāda khalei chili thukmeikharda Varena ot sālaga reisang haksang ngasakda lei. Shitsangtitda kaphā ithum sāchingsa. Khuiki kha mirin hiva luipam kathāna. Ithumna kapangkhuiki kaji chiva athāpa hina. Chiwui athishurda ngarakzakta hatkhuira kajina. Corruption, kasui, kashimān, sipkasā, maningakha katang makhavai, ringkaphā, sokhami khani hiwui eina akhava ithum hatkhuiphungki kajina. Shongzangkhuida khalei hili athākha hiva ithum hatkhuiserphungki kajina. Ngahānkhangaipānava, ina kachikathā athā yaolaga shongzangkhuida lei. Kaphā sākhavai, Varena opportunity mida khalei katonga hi katang makhavaiwui athā yaokhuikhavai Varena mida khaleina. Khangacheewui athā yaokasangpa maningla, shitkasangwui athāpa hi yaosa. Yangkakharing, ngakhun katā, athā khayaopa maningla, kha lumashan kathei, leishi kathei, katom kathei, khangkāmi kathei athāpa hi yaosa. Vareli ngakai kashi khayaopa maningla, kha Vareli kahāng khanganāwui athāpa hi ithum yaosa. Varena hatkhuikhavai rārāda lei. Leikashiwui lungli ngachāng machatlākla, khāngmi ngaroklaga ithum shitkasangabing akha eina akha phap katā chiwui alung chili, katom khangarok chiwui alungli, kaphā ot hi sāmi ngarokda ringsa. Varena somiranu.